Sila sila di kasal. Pinagbulong bata. Ibutang siya ng buwak, be. Hindi niya. Ibutang siya ng buwak. Butang na niya. Sa mga babae. Sige. Si Virginia o si Ma'am Teresa. Dawaton ko ikaw. Dawaton ko ikaw. Nga legal Ngaligal. ug bugtong bana. Pagputong bala. Higugmaon Tugma. sa ligan Sa liga. ug kahuron ko ikaw sa kanunay. Tahoy ko ikaw sa kanila. Kinasingkasig kong dawaton Nakasing-kasing kang dawaton. ang bisan unsa nga tuga sa kinabuhi, Ang bisan sa nasangka sa kinabuhi. sa lapi Sa labi. o bisan unsang butang Pagbisan sa butang. nga alang sa atong banay. Maalan sa atong banay. Galmon ko ikaw Kalamon ko ikaw. o iampo sa kanunay Ugyan ko sa kanunay. nga hatagan Ugatagan. sa tanang kusog Sa narusok. sa imong adlaw-adlaw Sa imong adlaw-adlaw. nga gimbuhaton ug dugang kinabuhi Bugang kinabuhi. alang sa atong pagkabuhi. Alan sa atong kinabuhi. Higugmaon ko ikaw Tugmaan ko ikaw. sa kanunay Sa kanunay. ug sa hangtod. Usahan ko. Yan sa inyo ta. Juni. Ay, no. Sige. Ano parehas niyo ba?